Pô či pơtô tơ̆ sum pŭt ƀo sat tơ̆ng o, tăng chăt tơmƀai sama tiên nơ sel pram, ơi ban prom prom khnia. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ kiriyā កាន់យកនូវព្រះត្រៃសរណគមន៍បរិបូរណ៍តែប៉ុណ្ណេះ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imā Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārakkhitabbaṃ. អ្នកទាំងឡាយគប្បីធ្វើនូវសិក្ខាបទទាំងឡាយប្រាំនេះ ឲ្យប្រពៃត្រូវរក្សាឲ្យល្អអស់កលជានិច្ចដោយសេចក្តីមិនប្រមាទ គឺថាកុំបីធ្វេសប្រហែសឡើយ សត្វទាំងឡាយបានទៅកាន់សុគតិភពក៏ព្រោះសីល សត្វទាំងឡាយបានបរិបូរណ៍ដោយភោគទ្រព្យក៏ព្រោះសីល សត្វទាំងឡាយបានទៅកាន់ទីរលត់ទុក្ខពោល គឺព្រះនិព្វានក៏ព្រោះសីល ព្រោះហេតុនោះបុគ្គលជាសប្បុរស គប្បីជម្រះសីលឲ្យបរិសុទ្ធកុំឲ្យសៅហ្មង ជាបន្តទៀតខ្ញុំអនុញ្ញាតតាមអង្គទេវតាទាំងឡាយដែលថែរក្សានៅទីវត្តនេះនៃក្នុងមណ្ឌលភូមិព្រឹកនៃសូមអញ្ជើញមកជាភក្តីនៃពិធីនិមន្តព្រះសង្ឃដើម្បីសម្ដែងនូវព្រះចរិតដើម្បីរំលឹកនៃសារពើទុក្ខ សារពើភ័យ សារពើរោគទាំងឡាយឲ្យមានបាក់ដីសុខភាពអធិដ្ឋានជាភក្តីក្នុងពិធីនេះដោយតទៅ បូជាកិច្ចបន្តទៅ សូមចម្រើនពរចំពោះញោមញាតិជាពុទ្ធបរិស័ទ ក៏ដូចជាឯកឧត្តមលោកជំទាវដែលបានមើលតាមរយៈការស្វាធ្យាយ live បន្តផ្ទាល់នេះក្តី ឲ្យបានសូមជម្រាបចម្រើនពរឲ្យបានដឹងអំពីសារៈសំខាន់នៃព្រះសង្ឃស្វាធ្យាយនៅព្រះបរិត្ត។ ធម្មតាព្រះបរិត្តនេះ គឺជាពុទ្ធមន្តដ៏ពិសេស ដែលមានប្រវត្តិទាក់ទងទៅនឹងការដែលព្រះសង្ឃស្វាធ្យាយទៅ ដើម្បីកម្ចាត់បង់នូវភ័យទាំងឡាយ មានភ័យអំពីអមនុស្ស ភ័យអំពីជំងឺ និងភ័យអំពីទុរភិក្ស គឺសេចក្តីអត់ឃ្លាន ក្នុងគ្រាមានកំណត់ ចឹងព្រះបរិត្តនេះ ពេលដែលព្រះសង្ឃស្វាធ្យាយទៅ ឧបាសកឧបាសិកាលោកអ្នកសប្បុរស ស្ដាប់ដោយសេចក្តីគោរព គឺជាហេតុជួយបញ្ចៀស ជួយកម្ចាត់បង់នូវគ្រោះកាចឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះ។ ដូច្នេះ បន្ទាប់តទៅ ឧបាសកឧបាសិកាញោមញាតិជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ សូមស្ដាប់ដោយសេចក្តីគោរព អំពីសំណាក់ព្រះសង្ឃដូចតទៅ។ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattārīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇaṃ ceva sabbakālaṃ ete āyantu devā virakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sādhu mayhaṃ samayhaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmalokā amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumodantvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Bhaddaṃ hontu sukhī parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi abhiññāya piyañca dvādasavassāni cetayaṃ sosateva kā ciraṃ sañcetayantāpinivijjānaṃ sumaṅgalaṃ cakkavāḷasahassesu dasasu yena tantakaṃ kālaṃ kolāhalaṃ yāva brahmanivesanayaṃ lokanātho desesi sabbapāpavinassanaṃ yaṃ sutvā sabbe dukkhe muccantāsaṅkhayā narā. Evameti guṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhiyasevā. Yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ Sabbenasañca kiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Te paṇidhena taṃ paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhavokkantiṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padinnacariyāṃ bodhipallaṅke sabbaññutañāṇaṃ parivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā dasasu pākārantaresu tiyāmarattāparattaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussatabhikkhusambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi paratantaṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya tā ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā munī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni niyuggena honti te. Dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye sampayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, paṭipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Siddhittakailā paṭhaviṃ sitā siyā, catubbhi mettebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ viddhā, ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhamme jahitā bhavantu sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlampi taṃ vihāya apāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya ca cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhipadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vinappagumbe yathā phussitaṃ khekamahāse paṭhamasmiṃ gimhāne, tathūpamatthaṃ varaṃ adesayi, nibbānagāmaṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vareyyo varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, Nibhummī niviyyena va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvanne hontu yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummī niviyyena va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvanne hontu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhāsanaṃ yamhi cevāna yuñjanto rattindivamatandito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evameti guṇūpetaṃ paratantaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appagaccho ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbasaiva saccetena tippamatā kataṃ viya yaññaseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti paratantaṃ bhaṇāmahe. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāvatehi me chaññābuddehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ pāṇātipātakehi me catuppādehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mettaṃ apātiko hesi mettaṃ hesi dipātiko mettaṃ catuppado hesi mettaṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu me keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhe. Nante purindabhū disābhirena mūlayoniyaṃ yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsaggaṃ vinecharā cirassaṃ vīyamantāpi neva sakkhaṃ sugaṇhituṃ brahmamantanti akkhātaṃ paratantaṃ. Bhaṇāmahe. Uditayañcakkhumā ekarājāharissavaṇṇo pathavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ pathavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā pathavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ pathavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Yassānusaraṇena pi antalikkhepi paṇḍito patantamadhigacchati bhūmiyaṃ viya sampattiyā sabbūpaddavijjālambhā yakkhacorādisambhavāgaṇaniyā na ca muttānaṃ paratantaṃ. Bhaṇāmahe. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devā surasaṅghe dhammo samupañculho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamando deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mihirisā devā saṅgimakatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mayameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mayamhi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so paheyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so paheyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so paheyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so paheyyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so paheyyethāpi nopi paheyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mayameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mayaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā tumhaṃ so viyāso pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vyajjapitaṃ vilomahaṃso viyāso pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vyajjapitaṃ vilomahaṃso viyāso pahīyissati. Taṃ kessa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāvoca satthā araññe rukkhamūle vā saññāgireva bhikkhavo anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākano sayāno buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ atha saṅghaṃ sareyyātha puññaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantaṃ ca bhikkhavo bhayaṃ vyajjapitaṃ vilomahaṃso na hessatīti. Passannehi niyatāssa sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍehi satyākampi sakkārehi parisānañca dassanāya ca kuntiyā yantese samahāvīro parantaṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikkhissa bhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu sabbamattassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu tassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhapanūdanaṃ ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasārathi, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāratiṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato ratavaddhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapañcutto, nirato varasārathi, padumuttaro santasāro, sumedho puggalā, sucito sabbalokaggopiyasassī, narāsabho atthadassī, kāruṇiko dhammadassī, tamonudo santuṭṭho, asamo loke tejo ca vidataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sukhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañño, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe adhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvādasa lakkhaṇūpetāseyyanuccaññanā dhīrā, yamappabhāya sambhave. Te munikuñjarā buddhā sabbaññuno ete, sabbe khīṇāsavā jinā mahāprabhā mahātejā mahāpaññā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nīyatā pattandā ca tānā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahāsattā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhiyāke santi yakkhā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhiyāke santi yakkhā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahāya lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā yakkhā mahatthikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā rāhulā asurantena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anubhaṇḍanto tayaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratthavippamuttosi, sabbapatthapaṭipannosmiṃ, tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhe, lokānukampakā te atha kho rāhu asuraṃ candimāṃ devaputtaṃ muñcitvā talamānarūpo, yena ve pajanti asuranto tenupasaṅkamitvā saviṅko lomahaṃsācitto, ekamantaṃ aṭṭhitaṃ kho rāhuṃ asurantaṃ vepajanti asuranto gāthāya aññāsekkhānusaṃ talamāno ve rāhu candaṃ pamuñcasi saviṅkarūpo, āgamma gaṇhubhīto vataṃ dasantadhā me bale muñce jīvanto na sukhaṃ labhe. Puññagāthāpi gītamhi no muñceyya candimante candaparantapatho. Nandito evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurantena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tayaṃ veliyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīrantavaṃ si sabbadhi sabbatthapaṭipannasmiṃ tassa me saraṇaṃ bhaveti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, suriyaṃ pamuñcassu buddhe lokānukampakāyo, andhakāre tamasi pabhaṅkaro verocano maṇḍale uggatatejo merāhukelesaramantaliṅge pajjhammama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho bhagavā rāhu asuranto suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā talamānarūpo yena vepajanti asuranto tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃ mahaṃsācitto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asuraṃ vepajanti asuranto gāthāya ajjhabhāsi: Gaṇhusaṃ talamāno ve rāhu suriyaṃ pamuñcassu āgamma gaṇhubhīto vataṃ daseti santadhā me bale muñce jīvanto na sukhaṃ labhe. Puññagāthāpi gītamhi no ce muñceyya suriyanti suriyaparantapatho. Niṭṭhito. Puññalābhaṃ mahātejaṃ vaṇṇakantamahāyasaṃ sabbasattahitaṃ taṃ suṇantu asesato. Antaparahitaṃ cittaṃ paratantaṃ bhaṇāmahe. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sapaṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo Sakuṇassa santo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghe vena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito, mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojane, khantimetā adhiṭṭhānā viddhāse na cakkhumā bhavābhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ pannā diso dānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhakiccaṃ visuddhi សូត្រចប់ហើយប្រកាសសូត្រ 3 ថ្ងៃក្នុងថ្ងៃ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. សូម សូមចម្រើនពរញាតិញោម ទាំងមានវត្តមាននៅទីនេះក្តី ទាំងញាតិញោមដែលតាមដានស្ដាប់នៅការ live ផ្ទាល់។ នៃការស្ដាប់នៃព្រះបរិត្តនៅក្នុងវត្តរាជបូរណ៍ ដែលព្រះសង្ឃបានស្វាធ្យាយរួចហើយក្តី ក៏សូមជម្រាបជូនដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ថា ការចម្រើននៅព្រះបរិត្តស្វាធ្យាយ បញ្ចៀសនៅភយន្តរាយទាំងឡាយដែលកើតអំពីពួកភូតអមនុស្ស យក្ខគន្ធព្វបិសាចដែលមានចិត្តឃោរឃៅ ឬក៏ឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងដែលនឹងកើតមាន នឹងឲ្យបញ្ចៀសបវេះចេញទៅ។ ហើយការស្វាធ្យាយនៅព្រះបរិត្តហ្នឹង តាមទទួលព័ត៌មានតេជគុណមិញ លោកប្រាប់ថាឲ្យសូត្រ 3 ថ្ងៃញោមណា។ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះបានមួយថ្ងៃហើយ នៅស្អែកមួយថ្ងៃទៀត ខាន់ស្អែកនៅ 2 ថ្ងៃទៀតញោមណា។ អញ្ចឹងញាតិញោមដែលមានបំណងចង់កាត់គ្រោះអី ញោមអាចអញ្ជើញមកបាន។ ហ្នឹងហើយ។ អញ្ចឹងតទៅ បន្ទាប់ពីចប់នៃព្រះបរិត្តទៅ យើងផ្សាយមេត្តាទាំងអស់គ្នាញោម ផ្សាយមេត្តាធម៌ដល់សព្វសត្វទាំងអស់គ្នាញោមណា។ តាំងចិត្តផ្សាយមេត្តាធម៌ដល់សព្វសត្វបាន សត្វដែលមានពៀរវេរានឹងគ្នាក្តី ជាមិត្តនឹងគ្នាក្តី ជាសត្រូវនឹងគ្នាក្តី ក៏សូមឲ្យក្លាយទៅជាមិត្តល្អបង ឲ្យបានរួចផុតចាកទុក្ខទាំងអស់គ្នាបង។ សូមអនុមោទនា Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe ya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya averā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā hontu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe sattā averā hontu, sukhitā hontu, niddukkhā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, dīghāyukā hontu, arogā hontu, sabbadhi samijjhantu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu rājāno. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, rakkhantu ciraṃ rakkhantu no. Satiyā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasaṃsedhajātā, athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Yaṅkiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama, kāyena vācāya manasā tadase sukataṃ kataṃ. Ye sattā saññino atthi, ye ca sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti devā gantvā nivedayuṃ sabbe lokamhi ye sattā jīvantāhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនារុងរឿងចម្រើន សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាទៅពេញសកលលោក សូមឲ្យលោកទាំងមូលបានប្រកបដោយសន្តិភាព ព្រះសក្យមុនីសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថា Natthi santi paraṃ sukhaṃ ពុំមានសេចក្តីសុខដទៃក្រៅអំពីសេចក្តីស្ងប់ឡើយ ព្រះពុទ្ធដូចអាទិត្យ ឧត្តមពិតជាពួកជនកំចាត់នៅមោហន្ត ហើយចិញ្ចាសពកិលេស ស្ថិតនៅលើភ្នំដ៏ឧត្តមវិសេស ដាស់សត្វចាប់កិលេសឲ្យភ្លឺចែកក្នុងលោកកា សូមប្រគ្រប់គ្រងយើងខ្ញុំផងរាល់វេលា ឲ្យបានសុខក្រុមគ្នាអស់កាលយូរអង្វែងទៅ សូមអនុមោទនា ដោយអំណាចតេជៈនៃការស្វាធ្យាយនិងស្ដាប់នៅព្រះបរិត្តនេះ សូមឲ្យបានរួចផុតចាកទុក្ខ ឲ្យបានផុតទុក្ខផុតភ័យ ឲ្យបានជានៅរោគាទាំងឡាយទាំងពួង សូមពិសេសនោះគឺសូមបានឆាប់រួចផុតចាកទុក្ខ កុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយ សូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនាបុណ្យ ចប់ហើយញោម។